Aciari kuuma Tharaka ni bakuuria arimu gwitikiria aritwa cukuru kinya ndiria batarikia kuria bisi. Bariuga jaria maingi berigaira kwona bisi baketha na kwendia irima ria untu buria buremete kagitene gaka ni kwithirwa mbura itang'anire kimera kithiru, untu buria bubatigite batina iketha ria kwendia bona mbeca. Paul Kabithi nacio kuuma Tharaka. Amwe na kwigua muturire gwititie mbura ntere cia Tharaka kagiita gaka itiromba kugana. Aciari kuuma ntere cia Tharaka bagitigwa na kinyamara kinene iku bakaruta bisi. Tharaka as a whole, nontu mbura this time itiraura. Kagiita aka mbura itiraura, na gutie gintu kinya kiri mundani, wana kinya runyani gutua, i muntu tomwe tomwe aratwire. Twina ana colleges, na meiye na ara mendi twarithirie mburi, mbuga kaunti yetu kana aciaci bonthe ba uciaci bakuthi raundi bakiona amenda ni arithirue, utie gintu kiriku barianga macinani, lakini utie gintu. Tuika mbura itiragana, na utiri gintu antu baraketha, na irio gutwika bitiakethwa bietia mono, lakini ndithia ciagwa mono. Gwatwika ukendia kinya ng'ombe, utiumba kugura mikebe 10. Just imagine mpempe iria ciumaga ciringi 35, imunthi iruma mukebe ni 100. Iromba riao rinene ikiri arimu gutigiri bagwitigiria aana bao ibakuthoma na tubeca tunini turia bakomba kuria. Baria baingi ibautumwa micii, nontu kio kunthi kiumanitie nontu bwa bisi. Lakini tio aciari tutionaga kubarira, nontu tutiena mbeca inu, barija, baya bacoka njara intheri. Itukuromba gutwigirue kiao, ikenda aana bara batuika held in schools, kagita gakaranga bwega kana mantu magarukanga bungi. Kenda bo 10 bakiruta mbitwa kiri mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara amwe na Gavana Onesmus Muthomi Njuki. Inkuromba government yetu, county government yetu, iria ri rungu rwa Muthomi Njuki, atwigirue kiao. Ututethie kinya na mbasari, Murungu na utethie ukuruke, na gwakuruka uturaithirie mono, turaithirie na metho me mairi. Nenu iri ku nontu bwa irio bwabietitie, kethirwa county government kinya national government no ituthuganirie nontu cukuru yetu tiona bia kuria, aana betu bationa bia kuria lunch time, aana ba, tende ugu tukwina aana bakai baa baumbi. Tukiaraniria na mwarimu munene wa cukuru ya Kamatungu, Bwana Muse Kirugi, ni ati ntere cia Tharaka kuuma ikiumu nontu gutiri mbura iromba kugana. Bubu bukarikite gwa riria cukuru ino yumbite kuthokerwa i gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki na mathanduku ma aritwa, na ino inyuma ya ndomi ya cukuru ino kubea mweri mukuruku. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, Miti wa Paul.